Hello. Naimbaga bigat tayo amin kakabsat. Iti daytoy na santuan a misa, intayo danggayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman iti Apo. Isuda Mr. and Mrs. Wilfredo Galinato and family. Mr. and Mrs. Leonilo Rubang and family. Erlinda Cortez, Dominador Cortez and family. Panagyaman ni Maribel Rambua, iti panagkasangay na ita abulan. Precious Lara Valdres and family. Nicanor Valdres and family. Ken iti pass recovery ni Juanito Gapusan. Ken ni Josefina Liangas. Kastamet kadagiti kakabsat tayo iti cluster 2, gimong iti kalangkwasan, amgid ken mabayag. Sangsang kamay sa tayo ngay dawdawatan dagiti kakabsat tayo apimusayen, iso ni SBM Mario Lasan ken ni Jessie Lasan. Kakabsat at datayon iti may ka sa nga 10 ket 3 a Domingo iti kadawyan a tiyempo. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, ti grasya na po tayo so Kristo, ken tayat ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panakyaranod ti Espiritu Santo ti adakoma kada kayo. Nawisan na tayo ti Apo nga mangayat, ipangpangruna nga ayaten isuna, sakbay iti amin. Awisan na tayo ment ngagbalin na managparabor, iti tumunggal maysa, ken kang ronan na unay, idaton tayo tibiyag tayo ken kuana. Bigbigan tayo dagiti basbasol, tapno may kari tayo kadagiti misteryo, arambakan tayo. Kuna tayo, agkan pasarak, iti Diyos sa manakabali namin, ken kada kayo met kakabsad, tasyak na kabasulak, iti panonot sa aramid ken diway ko. Basol ko launay, iso ngagpagpakaasiyak ken Santa Maria, nanayan a Birhen, kadagiti amin Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid ako ma iti apo tayo a Dios.
Kasya na tayo kumatiman na kabali na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayan. Pakawanin na ka, di mo ipalubos. Akin ka maisinaan, mga sika, sikapo ibunan nagdakan, itanok na ka, pagkagbabandak ka, daydaya, wenda ka, nagyaman kamken ka, kapoyti, nahindakran, nadayag mo, gloria iti Diyos, Ika nga atuan. Aku Diyos na ilangitan dari Diyos sama manakabalin namin eksikan na pumiya Yesu Kristo bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos Ika nga atuan sika magikman kadagiti paspasol ti lobo kasyanak kami sika kadagiti paspasol ti lobo watem adaytoy arararawi sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama kasya
teachers, ti kangatuan, yatangay siksika o apo, Yesu Kristo iti nasantuan, siksika ti apo, siksika iti kangatuan, itimpo yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaenta grasyam, pinagbalin na kami ng anak mo, tapno agbiag kami ti sidong tiranyag ni Kristo. Ilisin na kam kadi ti amin, ariro ket taramidem ngagtaeng kami ti sidong ti pudno. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, idimpuyog ta Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti may kadwa a libro dagiti arari. Iti may sang aldaw napan ni Eliseo ijay sunem. At danabak nang ababai sa jay anangawis kenkwana a makipangan ijay balayda. Manipod idin masansan amangan iti balay ti babai tunggal mapan iti dayta a lugar. Kinuna ti babai iti asawan na. Awan dwadwak anasantuan daytoy alalaki amasansan nga umay ditoy. Mangaramid ta iti basit a kwarto iti tuktok ti balay. Mangikabil ta iti katre, lamisaan, tugaw, ken silaw, ket mabalin na ti agyan sa jay tunggal umay na ta sa rungkaran. Iti maysa nga aldaw, nagsubli ni Eliseo ijay sunem, ket napan naginana iti kwarto na. Sinaludsod ni Eliseo ken ni Gehazi, anya nga rod ti maipaay ko ken kuana. Insungbat na, awan anak na ket lakayen ti asawa na. Ibagam nga umay ditoy, imbilin ni Eliseo, dimteng ti babai ket nagtakder iti ridaw. Kinuna ni Eliseo ken kuana, iti kastoy a tiyempo inton umay atawen, at danton lalaki nga anak mo nga ub-ubbaem. Ti sao ti apo. Kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. Kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. O apo, kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat mo. Ipakaamok to ti kinapudnom iti amin at tiyempo. Taamok at ti ayat mo amataginayon iti agnanayon agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. Nagasat dagiti agdaydayaw ken ka kadagiti kankanta. Isuda nga agbibiyag gapu iti kinaman na nga asim. Agragsakda nga agmalmalem gapu ken ka ket idaydayaw da ka iti kinaimbag mo. Kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. Sika ti mamagbalaygi kada kami, ti kaasim ti pagtaudan ti pigsami, ta sika ti nangpili iti mangsalaknib kada kami, sika asanto ti Israel tinangted iti arimi. Kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan dua-dua nga amuyong nga di nabunyagan tayo ken Kristo Jesus, nabunyagan tayo met iti ipapatay na. Ngarud, gapay ti panakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo anay tanem, ket may raman tayo iti ipapatay na. Tapno iti kasta, kas ti panagungan ni Kristo, babaen ti nagloryaan a panakabalin ti Ama, kastamet kumati panagbiag tayo, iti baro a panagbiag.
No mayraman tayo natay ken Kristo, mamati tayo a mayraman tay tumet nga agbyag ken kuana. Tamo tayo a napagungan ni Kristo ket saanen amatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idi natay ni Kristo, natay namin pinsan ken maipaay ti amin gapu iti basol. Ngem ipaay na iti Diyos ti agdam maabiyag na. Kastamet nga ibilang yo anatay kayon iti basol. Ngem si bibiyag kayo iti Diyos. Gapu iti panakikadwayo ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Ang pagtibilbilin mo, ibalikas mo, maitagtan magtinagan mo, maitagtan Ti Apo ti adda kada kayo. Daytoy so maganad na do tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ti dakdakkel ti panagayat na iti ama wenno inana ngem ti panagayat na kanyak saan na may kari kanyak. Ti dakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na ngem ti panagayat na kanyak saan na may kari kanyak. Siya sinuman na di mangibaklay iti krus na ken sumurot kanyak, saan amay kari kanyak. Siya sinuman na mangisalakan ti biyag na mapukaw nanto, ket ti makapukaw ti biyag na gapu kanyak, masarakan nanto. Siya sinuman nga umawat kada kayo, siyak metlaeng ti awaten na. Siya sinuman nga umawat kanyak, awaten na met tinangibaon kanyak. Siya sinuman nga umawat iti propeta, gaputa may sa propeta, magunggunan tumet, akas ti panakagunggunat ti propeta. Siya sinuman nga umawat tinalinteg a tao, gaputa isu ket nalinteg, magunggunaan to. Magunggunaan tumet, akas ti panakagungunat tinalinteg a tao. Laglagi penyo ati siya sino man namang ted ti oray sa nga baso laeng analamii sa danom iti maysa kadagitoy nanumuha pasurot ko gaputay suket pasurot ko awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Embag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Dan sa ti talong agpabunyag apo, talo wenno do may sana. Gawatay tagtugaw kay dito sango. Nagiti agpabunyag, agraman dagiti mga anak. Ayan, ninang, ninong, umay kayo amin dito sango. Mga anak, abayin nyo dagiti anakin nyo. Dapay may sa, talo ko na yo. No awan di may sa, sumurot ton, di jay nagana, dinaratan, di jay ito pang bunyaga kon. Imbagayon summit nga alas 9. O palakpakan tayo ni Apo Dios, napigsa ti todo, agyaman tayo ken kuana. Mangigdak mo lang Apo. Hello? Hello? Nidak samet mawawatan napigpigsan sama jitudo dagiti naglabas ngal daw ket apay dinaksamet kayat ngag sermon ni Apo Dios. Okay, kompleton ni awam met tatang da ayan ti tatang ayabam ti tatang ti abayo. Okay, mangagdak ka po mawatan niyo.
Sigurado kayo? Kung masumong bat amin, di anda mawatan. Di talikod, mawatan da. Okay, kadagiti naglabas ngal daw, kaya tado dagiti didigra nga simbang bay. Taan lang nga diti pagilyan tayo nga Pilipinas. Uray ijay Japan, di naminduan di Japan. Di jay met Venezuela, agsingin nga earthquake. First time ko ti makangeg nga singin nga earthquake. Halos 39 minutes laing tinagbaitanda. Kaya tada tinapasamak, that was 2 weeks ago, nga special nga collection tayo para kadagiti nadidigra. Kaya nagyamanak, tada intedyo itata. Dati kay kunan ni Apo Ropo, pasensya, awan tinakolektami kunan ano at dati collection para titulong kadagiti agkasapulan. Iso nga kunana, yak amo no adda kunana so nang ted iso na ti bukod na nga kwarta. Kaya kunana baka no ited danto jay nayon na day talatan ti ited ko kunana. Ket nakigtutak tadamat tinted nan ti sekretary tayo. So nga namin dua kayo nga nang ted ititulong yung kadagitay na didigra ti ginggined. Mano inted yo? Bukod yung inted apo. Mano? 20? Yan, narigat sapay makagatang ti maysa nga bottled water. So nga, di kita Dagi United, titunggal parokya, out of 43 parishes, adan sa lang ti maysa nga saan nga nakaiteden, ay naapo, dito pa'y mabot ti talo gasot, 300,000. Kaya nung kasi nga didigra kakabsat, awan ti kang runan nakasapulan dano saan nga taraon, ken inumen. Iso nga kunaktet ni, ada pa'y laang tim imot ti kakabsat nga katoliko ti Ilocosor. Agkurang pa'y laang ti tulong da. Yung ano nang ted ka ti 20, may isa nga bottled water laang tintulong mo kanyada. Sa kasapulan tayo ti tumulong kakabsat, titipada tayo nga tao. Nagbayat dagiti bangigan tayo itata. Tangamin ipasimudaag na ngano adati itulong tayo iti pada tayo nga tao agsubli kada tayo iti adado. No man payhan tayong expectaren ngim ni Apo Dios ket managparabor. Ay siya ka talaga nga napaniknik akon dayto yan iti biyag ko personal nga biyag ken iti trabaho ti social action. Da kami ngamin kakabsat ket halos agmalmalem ket aggado dagiti umay dumawat iti tulong nang nangruna kadagiti taraon. Nga dapay dati maysa nga kanayon nga sokimi nga bakit nga may maysanan nagbibiyag everyday nga umay tanyang arod kanurin o ikak ti dakkel kuma kas lang 5 kilo hana mo mabagkatan hana mo mabagkat so kakapilitan nga itid milang ka 1 kilo 2 kilos nakakaasimot ten piman nga magna ket tuno ko na dagitay kakadwak Father basiten ti bagas tayo ito numat mapanak pumasyar kadagiti parokya ni tabagas mo sayang ited mo langin mangted dan tumanen atay ke Apo yawid mo to ti sangakaban kung kunanan sa ni sekretarya tayo yawid mo to ti sangakaban nga bagas ni agyaman at daman itulong kon kadagiti agkasapulan. Iti first reading tayo kakabsat nabaknang nga babae nga kanayon na nga bisitain ni Propeta Eliseo. Kanayon nga mapandijay. Balay da Propeta Eliseo, di balay na ni Propeta Eliseo, tamabalin nga da misyon na iti dayta nga lugar. Ket kunana ken nilakay na, nya nga tano, pasimpa tayo di jay nga to ti balay. Tapno umay, ada ti pagturugan na, suninayunan na pay. Sandala nga binisita daytoy ni Propeta Eliseo, ninayunan na pay. Inikan na ti pagyanan na no umay, inggabil na pay di ti lamisaan, nga usaren na, kenda dumapay nga usaren na.
Ket kalpasan iti dayta, ni Eliseo kunana, nya nga tati napintas nga isubad ken kuana. Nya tinsubad ni ti Dios babaen ken ni propeta Eliseo ti daytoy nga babae. Anya insubad na apo nangagyo mo natatay. Hello, maturog da. Siyak sa latin nagdengeg tatay, sister, at sa nga mama da ginsurom kanya da nga dungeg ti sao ni Apo Dios. Anya insubad na, anak, lakay, ken baketdan. Islaman ken ni Elizabeth da ito yun ha. Ngem pinaraburan ti Dios iti anak, gapo ti kina managparabor da. Generosity begets generosity. Ti managparabor agsubli ngaglaplapusanan kada tayo. So nga ti banghelyo tayo kunan ni Apo Jesus, no mangted ka uray sa nga baso laeng nga nalamiis adanom. Kinunana ti banghelyo tayo, ti Dios paraburan na kanto ti ad-ado. So nga dahi ti karit kada tayo kakabsat tinaldawa pa nagbiag tayo. Numan pa'y mabalbaliwan sa daytoy nga panawin tayo ya. Medyo umimimot ti tao ti pada na nga taon. Lalo ket mangrugin samet ti panakaisuro ti kinaimot di uneg ti pamilya tayo. Amuyo dahi apon o apay? Iba, no mapanagbasa jubing mo, ikam ti balon na. Anya tibilin mo. Idi una na tibilin ginanang, i-share mo, dahil tabalon mo, iti classmate mo. Itata, saan mo, ng ipagpakita di classmate mo, dahil tabalon mo, tadi nanto alain. Gusto apo? Naala kayon. Dahil jayan tinagbaliwan na. So nga ubing pa'y, masursuro nanti, agi mo. Na may sapay dito nga makita tayo kakabsat, tayo kinaman nagparabor tayo, uray ti simbaan tayo. Amok nga managparabor kayo ti simbaan niyo, tanalpas yung arod nga kunan ni Apo Obispo nga napapintas ti simbaan niyo. Ngayon diya kamo ano daduma, adadagiti napanpansin ko, dakpay lang ti parokya, nga no adati ag kasar, wow, nakabungbongga nga kasar. Nga nakapinpintas dekorasyon, bado nakapinpintas. Ito no nakadanon di opisina kung na di sekretarya, ma'am, tibayadan nyo ti tayting, gaputa di kayo mo nagtatayting idi ka 3,000 na kuma di sekretarya ka, makapaelek tawaran dapay. Wala, di la mabalin nga 2,000 laeng. Tumawar ka pa'y nung may panggap kinapo Diyos. Anyo madlaw da di apo? Uray da jebik gapo di bulsayo no may kay makimisa nya pilyan nyo apo. Di dan samu ti pilyan da jaguni-uni. Kunak narod tunad dumaka ala nabayag tayo nga katolikon. Tata ke 2026 ngem di met umas asunso tay wagas tayo nga tumulong ti panakapaduras iti pamati. Babaen kadagiti obligasyon tayo ti simbaan, akas iti tithing. Hindi na minsan manen nga meeting may pagtutungtungan manen ti tithing. Tadansa dagitay parokyan nga mang-implement 150 pesos. Agreklamo ka no, dagiti daduma nga parokya apo, nagdakkel ka no mo ti tithing dan. Dada kayo 50 pe lang niya po, 50, 100. 50, agreklamo ka pa'y. Hindi ka mo gayam. Nga daytoy nga sagot mo, iti simbaan tayo, ket dakdakkel ti isubad na kada tayo. Nang nangruna ti subad ti Dios, abiyag tayo. Iti panagbiag tayo ti inaldaw. God is never undone of generosity. Santong Apolos nga mawanan ti kinamanagparabor iti Dios tayo. Ano daduma, uray nulukwenda ka, kung nangarod ni Pope Francis, uray nulukwenda ka, san kantupulos, ngagpatingga nga tumulong. Na minsan ngamin, adak palagi ban na yuyo idi, yaka mo no tagano da ijay nga lalaki, idi umuli di ban na yuyo, tagpanghato nga ron di simbaan, madama meeting ti PPC, nakasarukod, nga kakaasipiman, nga umululi, kakaasipiman nga halos di na maguyod di saka na titsura na
Atay ko maguyuyudan nang nagriga na nga guyudan. So nga kunak ni kay man ikan ti ayuda na daytoy wano tulong ken kuana. So inikan dagiti kakadwak nalasin ko nga peke. So nga kunak di kadwak sarunwem man sarunwem. Idi sinaruno na nakadanon di baba diretsyon ti pagnana. Dayjay sa rokod ginusar na nga nagpangato o ison ti pinangbitbit na dayjay nakasupot nga inaited ken kuana. Ya kuna apo hanga usto nga pilay kuna nakanyak kuna met ni Apo Dios amuna dayta kuna ya kinunani po Francis uray no kasano ti panangluko daking ka you have still to give your generosity. Dayta ti pudno nga tumulong kinunana. Nga saan mo lang nga tulungan? Gaputag ka sa pulan. Di ka di tulungam, gaputa naggapo, iti kaunggan ti pusom. Ya, naggapo ti kaunggan ti pusom, naggapo ti kinamanag parabor mo. Iso nga tulungam, uray no, manglukluko dayta tulungam. Gaputa saan nga dayjay tulong mo tinapatig, no dikit di dayjay ayat ngayon pakitam iti tinulungam. Yung nga uray dati first ready adati ebanghelyo tayo kakabsat no man pa'y mamisinterpreted at dumaa nga kunana nga ayatem di panagayat ke no hamukan no ayatem ti Diyos nga may ayatem ti amam ken inam di kanto may kariken kuana ngem ti gayat na nga pasimudag ni Apo Jesus kakabsat our love to the Almighty, ti panagayat tay tinapo Dios ket priority. Isu ti kang runaan, tapno amin nga ramid tayo, ket sumurot daytoy, noy ayaten tayo ti Ama sa dilangit, ayaten tayo met ti pada tayo nga tao, nang nagruna dagiti kameng ti pamilya tayo. Dayiti kayat nga pasimudag ni Apo Jesus kakabsat. Ken kang runan na unay, impakita dagiti naibasa kada tayo ti kinamanagparabor ni Apo Jesus. Malagip tayo kakabsat no kasano nga impakita ni Jesus ti kinamanagayat na kadagiti tattao. Idi adda kada tayo awan sabali nga kinita na no saan nga ti pakaseknan ti tao. Ginagbisin pinakan na, gipilay pinapagnana, gibulsek pinagkita na. Kedda tayo nga managbasol indaton na tibiyag na para kada tayo. And this is the greatest generosity that God has given us. Dahito ti kang runaan nga kinamanagparabor ni ti Diyos kada tayo isu ti panangidaton na tibiyag na iti nasantuan na krus. Gaputi kinamanagbasol tayo inalangon na kitinted na tibiyag na para kada tayo. Kung nati may kadwa nga may basa nakipaset tayo ti panakatay na ngem makipagungar tayo ken kuana. Intayo nga rod lukatan ti puso tayo, ti puso nga inted ti Apo kada tayo nga managparabor. Dagitoy nga parabor tayo subadan ti Dios ket ti kang runan nga isubad na kada tayo isu ti pagarian na. Sapay ko matakasta. Isaruno tayo kakabsat ti panakaisagana dagiti agbunyag. Tumakder dagiti agpabunyag. Agraman ti mga anak kadakwada. Awan samot ti tatangda, madaman samot ti bartekdan. Ada tatangdawan. Ha, dita kayon? Dita kayon. Dita kay tugaw yun. Dita kayon. Dita kay tugaw yun. Dita kay tugaw yun. Dita kay tugaw yun. Subli kay di tugaw yun. Mam tasyaklatan. Ori ka na ruwama ka mabunyagan ti uray sa nga gasot. Agsubli kay di tugaw yun. Okay. Tumakder di agpabunyag. Lagsubli ang tugaw kayo. Mga anak kayo? Mga anak? Ayan. Sino anak niyo? Isoda? Natay? Okay. Tayag naman ti ima na diag pabunyag. Ginagandaman please. Bayamon siyak ti makamon. Ani. Itugaw mon ta siyak makam mo. Okay, thank you.
At naganda man. Awan ti kopyak, ginaganda. Di kopyak mo na. Amaria Celestine. Amaria Celestine. Awan? Ay, arita. Manganak. Sino manganak? Pakasig nga makasig. Padaya kayo. Sige. Dagito yung kami manganak ta dito'y sangop. Naging ko magpabunyag ta dito'y sangop. Sisinukat kayo man. Akin sango di agpabunyag, akin likod di manganak. Okay. Okay, very good. Dati ti Maria Celestine. Okay. Sakeos, nga nakabubo. Nagriga mo, baliksen natin nagan na. Kakaasin tuman ti ubing yung agsuraten. Ay apo di yung mga ardisuro agsurat. Sakeos. Nga daw, kasano nga basaan? Indre. Panang pariga yun ti ubing yun, apo. Isong agsangi dan basa data nagan pailaeng. Sakeos Indre kanaw. Spelling na apo ke Y-N-D-R-E-A. So nga nagbutang nga basain. Gemao di Emmanuel. Nya dato'y kasano nga basain dato'y manay. Jubril. Emmanuel Jubril. Okay. Manuel data. Data. Hindi kalabas yan tabbing yun, nagbasa na. Kakabsat, imay ka dito'y tapno pabunyagan nyo, dayto'y anak yo, ti panagbunyag ti may sangaubing, na isang sangayan na pasamak, tababen ti bunyag, maited kadakwada ti barong abiyag, nga iso ti biyag ana Diyosan. Kablawan kay ngarod, ti kaadayo iti daytoy arambak ti bunyag. May bagay ada kayo nga naganak ti mangidatag iti anak yo tapno may pakita ti tarigagay amang dawat ken Apo Dios ti panangibingay na ti anak yo ti biag ana Diosan. Kalpasan ti panangtedyo ken kuana ti biag ana itawan. Da kayo met amang anak abayen yo dagiti naganak dagiti ngubing nga nakenyo tapno ipakita yo ti panggepyo amang tulong kadakwada ti panakasamay dagiti nga ubing tapno agbalinda nga napudpudno nga anak ti Dios. Kaya mo nga siyak ti mang pasardeng. Ang agsardeng no kastala pa may am. Wala ikaman ti pangabong na dyan, mabagbagi na, tapasuswen na, natay ka ko mga nagpasuso, itatangarugyak sa kagpasuso, sabalin to, mabunyag ako. Okay, pasuswen mat, agpasuso ka mo, nanyamot to na po, kaububingak pa yung mga rug nga paday. Ita saludsudek kada kayo nga nanang kentatang, nanang tatang sumungbat kayo. Awatan nyo metlat yanong amang isuron to ti pamati ti daytoy nga anak yo. Tatang nanang. Yadal yon to matlaken kuana ti panang tungpal na kadagiti bilin ti panagayat ti Dios ken iti pada a tao. Da kayo met amang anak si sasagana kay metlaeng. Amang tulong to kadagiti naganak ti panakaisuro ti pamati ti ubing anaken nyo. Ayatek nga ubing siraragsak ti na Kristiyan nagimong nga umawat kada kayo. Tinaganday ti nga gimong alaen kay nga rod ngagpaiken Kristo babaen ti tanda ti krus na.
tumakder tayo amin para iti panagipaduyak-yak ti pamati. Mimsakbay nga intayo, patib ka rin ti pamati tayo, sungbatan nyo kumadag iti saludsod, amang talikod iti basol. Paglikodan nyo matla ti basol, iti kasta, agbiag kayo, nga anak, iti sidong ti waya-waya, dagiti anak ti Dios. Paglikodan nyo matla, dagiti panggargari ti kinadakes, iti kasta, saan na kayon ng iturian ti basol. Paglikodan nyo matla ni Satanas, sa mangisungsong ti panagbasol. Mamatiak iti Diyos sama man nakabalin namin, anamasway iti langit kendaga. Mamatiak met iti Espiritus kabubugtong anak na kenapu tayo. At imaw iti aramid iti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tayo ket naitanem. Imulog iti ayan dagiti natay, nagungar ti may katlungal daw, imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mahukum, kadagiti sibibiyag, ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kada tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Kararaga sa pasap, ama na dungo, ngaputi panagayat mo kada kami, imbaw mo ti dungdungwem nga anak mo, tapno may nakam iyaon, ti nakailungluman mi abasol, tulungan na kami nga rod ang mangipatungpal kadagiti nakaibaunan mi, dito'y rabaw ti daga, kunami ti tunggal kararag, apo pabilgen nakam kadi. Apo pabilgen na kam kadi. Para ken ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon anaragsakda, ang mga wit kadagiti naipabaklay kadakwada a responsibilidad para iti pagsayatan dagiti tattao, kumararag tayo. Apo pabilgen na kam kadi. Para kadagiti pangpangulo dagiti na dumaduma nasyon, tapno kita enda ken tamingenda kuma akanayon ti pagsayatan dagiti tattao anang ted kadakwada ti turay, kumararag tayo. Apo pabilgen na kam kadi. Para kadagiti mangibakbaklay tirigat ti panagbiag, tapno adda dagiti tattao anabalitukan ti panagpuspuso da amang tulong kadakwada, kumararag tayo. Apo pabilgen na kam kadi. Para kadagiti sanpay amakamuken Kristo, tapno silulukat kumakanayon dagiti puso da amangawat ti balikas ti Apo, babaen kadagiti misyonero, kumararag tayo. Apo pabilgen na kam kadi. Para kadagiti masaksakit ken adaan problema ti biag, tapno masurot da ti mangibaklay ken mangsurot kadagiti problema da babaen ti tulong ti Dios anamarswa, kumararag tayo. Apo pabilgen na kam kadi. Ipay mo kadi ababaen daytoy a panakabunyag dagiti nga ubing, ken ti panakakonfirmadan to agbalinda na paypay so apasurot mo amang isaksi ti Banghelyo. Dawaten mi ken kaapo, apo denggen na kamkan. Iturong mo kat ti panagbiag datop no babaen ti na santo na panagbiag magududan to ti ragsak ti pagarian ti Dios. Dawaten mi ken kaapo, parayrayemet ken pabaruem dagiti grasya di nagbunyag kami. Dawaten mi ken kaapo, Santa Maria ngay nati Dios, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro ken San Pablo, da kayo amin na sa Santo ti Dios, San Pedro kalungsod, kararag amang paksyat ti basol at tawid kadagiti nga ubing. Manakabalin ka nagnanayon na Dios, simbaw mo diti lubong ti bugbugto ng anak mo, tapno paksyatan na ti panakabalin ti Espiritu ti kinadakes, ket alawen na kami ti pagarian ti kinasipnget.
Ket ipan na kami ti sidong ti ranyag ti pagarian ti lawag mo. Dawatan mi nga rudapo tarlok atam kadagiti ngubing ti baso latawid. Ket pagbalinem matemplo ti gloriam. Ibaw mo ti Espiritu Santo ngagtaing kadakwada. Dawatan mi daytoy gapu ken Kristo nga apo mi. Umapay ko mangarud kada kayo ti pigsa nga gapu ti bilig ni Kristo. Anang isalaka ni sung agbiag ken iti agdanayon nga wanting gana. Agtugaw dagiti saan ngagpabunyag, da kayo ngagpabunyag, agtalinaed nga si tatakder, agraman manganak. Bendisyon ti danom mamausar ti bunyag. Kakabsat aramaten ti Dios, ti danom apangiburay na itibiyag ana Diyosan kadagiti mamati ken kuana. Intay nga rod, dawaten, ti iburay na kadagiti ngobing, pinili na ti sagot ti biyag nga gaputi daytoy danom mapamunyag. Di sumbat tayo, madaydayaw ti Dios. O Dios, Ama, ti asi, babenti daytoy adanom ti bunyag, pinuno na kami ti baro nga biyag, tapnog balin kami nga anak mo. Madaydayaw ti Diyos. Binukel mo ti maymay sa nga ili, kadagiti amin na nabunyagan, babenti danom ken ti Espiritu, ket pinakikaysa mida ken Kristo nga anak mo. Madaydayaw ti Diyos. Winayawayan na kami, babenti panangiburay mo ti Espiritu, ti ayat mo, kadagiti puspuso mi, tapno mananam mi ti kapyam. Madaydayaw ti Diyos. Pinilim dagiti nabunyagan na mangirwaragawag asiraragsak ti Ebanghelyo ni Jesucristo, kadagiti amin a nasyones. Madaydayaw ti Diyos. Apoy na yabam, dagitoy nga ubing, ti daytoy nga makadalos sa danom, ken ti barwapan na kayanak, tapno may ranod da, iti pamati ti iglesyam, ket magunod da, ti biyag ngagnanayon. Bendisyonam kad, daytoy adanom mapamunyag mi kadakwada, dawaton mi daytoy, gapu ken Kristo nga apo mi. Kaya't yung matlang nga mabunyagan, dagitoy nga ubing, ti sidong ti pamati tayo, hindi na samo kaya dagito yung naganak kay no pinayapayak dajay ubing is umay dagiti manganak. Nagbalin dagitoy nga ubing abaro aparswa ketin kawesda ni Kristo. Babaen ti danom ken ti Espiritu Santo. Muyawawan ko di makon ko di nang.
Impay ti Dios nga man ni Jesucristo kadagiti nga ubing ti panakadalos iti krisma ti panakaisalakan mapasingkidan ti panakaikameng da ken Kristo apadi propeta ken ari ket mayranod danto ti biag nga agnanayon. Okay? Burp. Adot na susurok kadagiti doktor apo nga puti kanayon nga medical mission. Nagbalin dagiti nga ubing nga baro nga parswa ket inkawesdan ni Kristo. Dagita na dalos nga bado nga insuotyo uraw abado tanda ti panakay tanok akas Kristiyano. Sapay kumata babaen tibagpalakad ken dagiti kakabagyan ken gagayem may danon nga wan mulit na dayta nga kinatanok itagdanayon abiyag sa dilangit. Okay, agsindi kay ti kandela. Daytoy a kandela ket tanda ti silaw ni Kristo hinawat daytoy nga ubing. May talek daytoy nga silaw kada kayo nga naganak ken manganak. Taginayunan nyo kumatiran niyag na, kitain nyo, tadaytoy nga ubing. Daytoy gitoy nga ubing kat tumanor da nga nasingpet nga Kristiyano. Kakabsat, dagitoy nga ubing, napaypaysudan nga anak ti Dios. Iton nagkumpirmada, awaten danto nga nananay, iti Espiritu, iti Dios. Ket ito nagkomunyon da, makipaset danto iti lamisaan ni Kristo, tapno matultuloy ti panakataraunda. Kakabsat ko ken napo Jesucristo, dagitoy nga ubing, baruda na parswa, ket awaten tayo ida, akas kabarbaro nga kameng ti simbaan tayo. Palakpakan tayo kakabsat. Celestine, Maria Celestine, awarding ceremony, congratulations, barbareng makimisan to nga kanayon. Sakeos Henry, ken Emmanuel Jobril. Kitaan nyo, nusto ti spelling na, baka nagkamali di computer. Arami din tayo ti panagdaton. Tugaw kayo, panagdaton. O Ama, ko'y tinapay pasantuem kuma. Kenday to'y arak na itai datun miken ka. Ket sa'y may karit
santuem kuma. Kenday tuy arap na itawid naton miken ka. Ket sapay lahat apag supak mi kinadungum u ama. Kumararag tayo kakabsat at nung dagitoy nga daton tayo, makayayo ti Diyos sa man nakabalin namin. O Diyos, ipay mo tagrasyam, babayan dagiti sakramentum, aramidem kadi tababayan ti nasantuan nga Eukaristya, mapudwan mi ti agserbiken ka, gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kada kayo, itagayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo ti apo a Dios tayo. Pununay apo may kariket rumbeng, anong mi ket pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kami ken ka o apo na santuan nga ama, manakabalin ket agnanayon na Dios, tayta sidong mo, ada kami, agbiag kami, ken aggunay kami, ket kabayatan ti panagdalyasat mi dito'y daga, san mi adi marikna ti inaldaw, apanangaasim kada kami, no diket kastapayen ngadda kada kami, titalged ti agnanayon na panakaisalakan, dati Espiritu Santo, pinagungar na ni Kristo, ket namnamaen mi ngay panakamtumet ti biag nga agnanayon. Yan tangay kaso mo na abunga ti panakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo ti unig ti puso mi, anan sata agyaman kami ken ka, ket magitimpuyog kami kadagiti anghel amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswan, ti langit ken daga, Napuday ti pagkaidaydayawam, Hosana ti kaangatwan, maydaya ti umay tinagan ti Apo, Hosana ti kaangatwan. Pununay Apo abika kinasanto, et sikat ti gubuayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga rod ngipay mo to Espiritu mangpasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem kedipay mo ida kada kami, abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isa disak bayawat na si ayat ti bagina tapno tutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana, alayan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, daytoy ti bagik, isa may yawat to amay paay kada kayo. Kasama ta kalpasan, day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, saningted ka dagiti disipulos na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, taday ti kalis ti darak, dara ti baruken nagdanayon na tulag,
Isa may buyat to amay pay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden niya daytoy a pangilaglagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti Krus mo, kenin ka panagunan, innakam insalakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunan, innakam insalakan, manubot sa ngalubungan. Tingaro dapo panangilagip mi ti papatayken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka timpay mo may kari kami nga darito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawate mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo. Pagkikaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan. Parayrayem tayat na ana Diyosan. Laglagi pem met ni Francis de Leo a Santo Papa mi, David William nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagi pem payapo dagiti kakabsat mi, amat maturo kasi na namay ti panagungar danto. Ken amin dagiti pimusay ni ti sidong takaasim. Awatem kadiday ti sidong taranyag mo, apakakitanda ken kay ti rupan-rupa. Dawate mi apo, taypay mo metakaasim kada kami, aramidem ko may kari kamamin, tiag nanayon na biyag, ket makiranod kam to kaning gasata na Biren Maria ng inati Diyos, San Jose, nagasat nga esposo na, patron ken katalik mi, kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin na sa santo, isuda nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanhok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, titimpuyog te Espiritu Santo, iroknemi ken kaman nakabalin nga ma, idami na dayaw ken gloria, tagdanayon nga awan tiing gana. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosa na panusuro, tordan tayo tiag ko na. Sa dilangin madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ipagaryang matungpal kuma, tinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangin. Ito'y nagaakas sa dilangit. Item kadaga, iti aldaw dito'y di ka namili. Patinayon na aldaw, pagkawanem dagiti sumi akas meniti pamakawan mi kadagiti nagbasul kada kami hinakamet baybayan nga mandugon iti
sulisog, isalatan na ka, itidakes. Nawatimikan ka apo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, idem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babayan ti panulong tapanangasim kada kami, kakanayon ko malayang iti basol may lisi kami, keniti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namayan mi, ken iti yain Yesu Kristo nang isalakan kada kami. Takukwam tituray. Iti panakabalin ken tayo, iti agnanayon adinto agsarday. Wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapu kanyak ti tedku kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem, kadagiti pamati ti iglesia. Kas mayanurot ti pagayatam, ipay mo kada siasiken kuana, ti kapiyaken panagkaykaysa, sika nga agbiag kinagari, ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Kapya ti Apo kang kanayon ko mga dakada kayo. Kasta kumamet ken. Ipaytay ti kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you, kapya kada kayo. Amen. Pero ti Diyos amang ikat basbasul ti lubo. Apo mga asika, Kordero ti Diyos amang ikat basbasul ti lubo. Mga asika, Kordero ti Diyos amang ikat basbasul ti lubo. Idem kada kang ti kapya. To'y ti Kordero ti Diyos, ti may kat kadagiti basbasol ti lubong. Lagasat tayo na yaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag ti kararwa. Ken ka apo, iagkas ko, ay arararaw ko, itaasi, ken hayat mo, inakitale, tuy asok ko, tumangadap, ken ka apo, ket iagkas ko, ay arararaw ko, itaasi, ken hayat mo, nakitalik, tuy asok ko, ngarudo Diyos apo ken ka, inak dawaten daytoy, adipen mo ala, inkakad kibinen, ala inkatarabayen, ala inkasaranayen,
Dios Apo ken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agdali na edabukod mulaen nagita imam ipatay mo ket ikawen sipnget ibiyag ko kasikalaeng tibagnos ko nga agturong kinapod mo nga rodo Dios Apo ken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtali na edabukod mulaen ngarudo Dios Apo ken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtali na edabukod mulaen siya sino malagip mo marit lampay ka di amin asugsugat ko agasang ka di tao Diyos na Apo masantuen kinakurapay ko ngarod o Diyos Apo ken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtali na edabukod mulaen. Mararag tayo. Ipay mong kadapot aday na santo na sakripisyo ngayon daton mi kenti komunyon ngayon nawat mi iranod da kami tibiyag mo na Diyosan iti kasta kan kanayon ama ikalaysa kam ken kay tinalagda panagayat ket patauden mi dagiti di madadayel a bunga may paay ti langit gapu ken Kristo nga apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo bendisyonan na kay ti managatunay a Dios ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo tayon ti kapi at ti Apo agyaman kay gargaraw ta